Imam Syafi'i dilahirkan di kota Gaza atau Gaza, wilayah Palestina, pada Jumat akhir bulan Rajab tahun 150 Hijriah. Nama lengkap beliau adalah Muhammad bin Idris. Silsilah keturunan beliau bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada datu Nabi yang bernama Abdul Manaf. Sedangkan ibu beliau bernama Fatimah binti Abdullah bin Hasan bin Husain bin Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kelahiran Imam Syafi'i tepat pada malam wafatnya Imam Abu Hanifah. Oleh karena itu setelah nama Imam Syafi'i terkenal, muncul ungkapan telah tenggelam satu bintang dan muncul bintang-bintang yang lain. Sanjungan seperti itu juga diisyaratkan dari beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan bahwa akan datang seorang ulama besar yang kemasyhurannya memenuhi segala penjuru. Ia datang dari golongan Quraisy. Ketika ayahnya meninggal dunia, beliau masih berusia sangat kecil. Ketika berumur kurang lebih 2 tahun, ibu beliau menitipkan Imam Syafi'i kepada sanak keluarga ayahnya di Makkahul Mukarramah. Dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah hafal Al-Quran. Dan di saat berumur 9 tahun, beliau mohon pamit kepada guru dan keluarganya untuk belajar kepada para ulama besar di Masjidil Haram. Di antaranya Al-Imam Sufyan bin Uyainah dan Al-Imam Muslim bin Khalil Al-Janzi, mufti Mekah saat itu. Dari kedua ulama besar inilah beliau mulai mendalami ilmu Al-Quran dan hadis. Berkat himmah yang luar biasa dalam menuntut ilmu dan rasa percaya diri disertai tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau menjadi seorang penghafal yang luar biasa. Apapun yang didengarnya dapat direkam dalam ingatannya. Sehingga ketika berusia 15 tahun, beliau mampu menguasai ilmu Al-Quran, hadis, fikih, sastra dan lain-lainnya. Dan pada usia inilah beliau diberikan izin oleh gurunya yang bernama Al-Imam Muslim bin Khalid untuk memberikan fatwa kepada masyarakat. Ketika memasuki masa remaja tersebut, beliau mulai mendalami kitab Muwatta karya guru beliau Imam Malik. Kitab yang lumayan besar tersebut dapat beliau hafal dalam tempo 9 hari. Setelah dirasa cukup mendalami ilmu hadis, beliau mohon izin untuk melanjutkan belajar kepada ulama besar di Kufah Irak seperti Syekh Abu Yusuf dan Syekh Muhammad bin Hasan Al-Hanafi. Pada saat berusia 29 tahun, beliau diminta oleh wali Yaman untuk menjadi qadhi dan beliau pun menyetujuinya. Setelah pindah ke Yaman, beliau kawin dengan Sayyidah Hamidah bin Nafi', cucu Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Dan dari perkawinan tersebut, beliau memperoleh keturunan sebanyak 3 orang anak. 1 orang anak laki-laki bernama Muhammad dan 2 orang anak perempuan yang bernama Fatimah dan Zainab. Di Yaman, Imam Syafi'i sangat populer, terutama di kalangan dunia ilmu pengetahuan. Selanjutnya Imam Syafi'i pergi ke Mesir pada tahun 198 Hijriah. Di sana beliau diterima dengan baik oleh masyarakat Mesir dan bermukim di sana sampai wafat. Kepribadian Imam Syafi'i. Imam Syafi'i adalah seorang yang alim, zahid, wara', sederhana dalam berbicara dan bersikap. Rasa takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa mewarnai kehidupan beliau. Beliau juga seorang yang berjiwa besar, tawadhu dan sangat dermawan. Imam Syafi'i juga dikenal sebagai seorang yang pemaaf. Bahkan beliau membalas kejelekan orang lain dengan kebaikan. Tak pernah terlintas rasa dendam serta permusuhan kepada siapapun. Sebagaimana diungkapkan dalam syairnya,
lama afautu aw lam ahqid ala ahadi arahtu nafsi min hamil adawati. Ketika aku memaafkan dan tidak menaruh dendam kepada siapapun, jiwaku terasa tenang, bebas dari kepulut permusuhan. Dalam kesibukannya mengerjakan ilmu dan mutalaah, beliau juga mengisi waktu-waktunya dengan ibadah-ibadah yang sunnah. Tercatat bahawa beliau setiap harinya menghatamkan Al-Quran. Terlebih lagi pada bulan Ramadan, beliau menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali khatam. Semuanya beliau kerjakan di dalam waktu salat. Beliau membagi waktu malamnya dengan 3 bagian. Sepertiga untuk mendaras ilmu, sepertiga untuk salat, sepertiga untuk tidur. Cukuplah bagi kita kalau mau melihat sejauh mana kealiman, kedalaman serta keluasan ilmunya Imam kita Syafi'i, dengan mengetahui bahawa beliau adalah salah satu dari imam madhab yang empat, dan memiliki guru Imam Malik, serta mempunyai murid Imam Ahmad bin Hanbal, yang kedua-duanya juga merupakan imam madhab dalam Islam. Mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang menciptakan orang yang salih dan mendapatkan nantinya syafaat orang salih dan dikumpulkan nantinya dalam rombongan orang-orang yang salih. Itulah juga yang diungkapkan oleh Imam kita Syafi'i, uhibbus salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim syafa'ah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن آمين آمين يا رب العالمين.